Momento despertador, me encanta el tema que eligieron, me encanta. Pero les decimos a todos ustedes que nos pueden escribir a ese número que está en pantalla para elegir el tema con el que arrancamos como siempre a las 6:30 de la mañana para salir de la cama, que te cuesta en estos momentos que es muy pero muy difícil por el frío. Bueno, nosotros te ayudamos, por supuesto. Y además en este momento pueden aprovechar para saludar a alguna persona que quieran, agradecerle, desear un feliz cumpleaños o autodedicarse también el tema despertador. Así que ya saben, en pantalla está nuestro número, como decía Juani, está el QR también si lo quieren escanear y escribirnos. Y todo esto después lo pueden encontrar en nuestro canal de YouTube, que es @amanecerplaylist. Como siempre le agradecemos a la gente que se toma el tiempo para seguirnos, para dejarnos un mensaje, para mirar los videitos que subimos, porque la verdad se formó una linda comunidad en YouTube donde ya son varios los que entran todos los días y algún mensajito nos dejan, ¿viste? Sí. Algunos reclaman y dicen, che, yo vengo mandando WhatsApp pidiendo tema y no lo pasan, no lo pasan. Y yo digo, bueno, volvé a escribir, o bueno, tenemos muchos mensajes, los vamos poniendo a medida que nos llegan también, ¿no? Sí, sí. Flor por lo menos le responde, yo ni le respondo directamente. Ella No la importa, buena. yo respondo Claro. en nombre de los dos, Juan. Ahí está, ahí está, ahí Así está. que no te tenías que vender. No, y bueno, pero Bueno, soy muchas sincero. gracias por todos los Soy saludos. sincero. Los leo Gracias todos por acompañarnos. igual, ¿eh? Sí, los leo todos. Y nos encanta que nos escriba de todos lados de la Argentina. Y eso lo vemos y está buenísimo. Así que nos encanta hacer la compañía, como siempre le decimos todas las mañanas. Así que bueno, vamos a ver el mensajito del día de hoy. Vamos a ver entonces quién nos escribe, quién nos manda su WhatsApp. Emi dice, buen día, no puedo abrir los ojos, nosotros tampoco, Sí, está es un difícil, horario Emi. complicado, Entendemos. cuesta. Les pido algo de Guns N' Roses para levantarme, soy Emiliano. Nos dice Emi que no se animó a mandar fotitos. No, y bueno, pero está bien. Está bien, Está lo dormido, respetamos. ¿viste? Dijo, le cuesta abrir los ojos. Lo bancamos, lo bancamos. Bastante que es que no sé cómo escribió el mensaje. Viste Sí, que ya exacto. más o menos una de las teclas del celu las tenés de memoria. No Sí, hace falta sí. ni mirar para Sí, escribir. sí, exactamente. Pero bueno, nos despertábamos con este temón, arrancamos con el punteo de vuelta, ¿te parece? Dale, vamos, arriba. A despertarse, dale.